Okey bang, depan lagi, depan. Depan, belum lagi ni. Ya betul. Okey, dua-dua simpang. Ya Allah bang, simpang di situ. Itu salah itu dah tahu. Itulah malasnya itu. Itu perempuan. Nggak Malas boleh banget, guys. kamu Sumpah, guys. marah-marah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman semua, kembali lagi di Indoriek TV. Masih bersama saya Abang Anton yang ganteng dan Ganteng, oke. Kakak Devi yang cantik jelita. tidak sombong. Nggak mau, itu aja. Itu aja. Kok itu aja sih? Itu aja. Ya udah. Nah, kita masih melanjutkan mereaction Ustadz kali ini ya, hari ini ya. Kemarin kita sudah lihat Ustadz Samsul debat. Nah, sekarang Ustadz Samsul debat lagi. Ya, lagi Ustadz Samsul debat. Karena banyak juga yang pengen minta reaction Ustadz Samsul debat lagi. Oke, kita reaction lagi. Jadi ini sebenarnya juga video nggak terlalu baru, videonya sudah lama ya. Tapi ini video yang sempat viral banget dulunya itu. Waktu pertama kali awal Ustadz Samsul debat ini mau beranjak terkenal. Nah inilah salah satu ceramah dia yang bikin dia terkenal. Salah satunya. Ya, salah satunya. Judulnya itu lelaki versus perempuan. Apa itu yang dimaksud? Perbedaannya apa gimana? Ya, perbedaannya. Perbedaan lelaki sama perempuan itu seperti apa, kan? Iya, jelas beda. Ya, maksudnya ya perbedaan yang sangat ketara gitu. Oke. Oke? Sudah siap? Siap. Yuk, kita lihat ya. Indoriek. Memang menurut kajian orang lelaki dengan orang perempuan, dan kalau dia buat comparison lah, perbandingan orang lelaki dia kedekut emosi. Kedekut tau kan kedekut? Dekat. Kedekut itu pelit dengan emosi gitu maksud dia. Maksudnya nggak jauh-jauh dari emosi. Bukan pelit mengeluarkan emosi maksud dia tadi tuh. Orang perempuan Berarti aku salah dong kaya tadi ya? dengan emosi. Itu sebab Allah Ta'ala Ulang dikit ya. memang menurut kajian orang lelaki dengan orang perempuan, dan kalau dia buat comparison lah, perbandingan orang lelaki dia kedekut emosi, Kedekut emosi. orang perempuan dia kaya dengan emosi. Itu sebab Allah Ta'ala pilih orang perempuan mengandung, bukan orang lelaki. Dengan emosi yang ada tu lah, sebab emosi lah dia boleh tahan 9 bulan. Baby, dia pergi mengajar, jadi cikgu, dia pejabat, Kerja. di kelas, dia tengok cikgu yang pregnant, kelas buka muka surat 18. Tolong buka. Emosi dalam benda dia boleh tahan. Tu, orang perempuan dia boleh tu, orang lelaki tak dapat dia akan marah, dia takkan sabar. Emosi kasih sayang dia kuat. Disebabkan dia emosi tak kedekut lah, dia boleh bercakap dengan perut dia. Baby, janganlah sepak-sepak. Dia boleh cakap baby. Dia boleh cakap tu. Orang lelaki boleh tak? Cuba cakap galak dengan kawan dia boleh kan. Kalau lelaki mengandung dah ajak bertumbuk perut dia mau. Sepak. Wah ajar. Tapi orang perempuan Iya. betul, orang perempuan dia boleh tu. Orang perempuan dia tak kedekut emosi. Tu sebab kalau kita tengok budak ambil peksa pun kita boleh tahu dia orang tak kedekut emosi, budak perempuan. Yang lelaki kedekut emosi, dia tak nak tunjuk perasaan sedih, dia tak tunjuk perasaan gembira. Dia tak nak tunjuk. Kau cover lah. Apa perasaan adik dapat semua A? Waktu wartawan tanya, dia semua adalah hasil usaha gigi terdahulu. Kita belajarlah kelas tambahan dan sebagainya. Tu lelaki. Kalau perempuan, apa perasaan adik dapat semua A? Iya betul. Kadang-kadang terlalu lebay kalau cewek itu ya. Lebay itu apa ya namanya ya? Lebay terlalu melebih-lebihkan emosinya itu. Ya kayak mana? Itu udah dari lahirnya. Nggak bisa kalau cewek itu dibuat-buat kayak gitu. Nggak bisa kalau misalkan kayak contohnya kemarin ya. Sedih itu ngelihat kayak reaction kayak gitu. Ya sedih, gimana nggak bisa ditahan. Betul lah, aku nggak bisa membantah kali ini. Iya benar kan, karena itu udah dari apa ya, lembut. Dari lembut. Iya apa ya, perasaannya tuh lembut banget. Ya kan guys.
Kita rapat. Masihlah pada mak. Ayah, dia boleh nangis tu depan TV. Tak ada hal. Perempuan. Dia lagi. Balik rumah pun macam tu. Cerita dengan ayah. Ayah kena emosi. Dapat semua A ya. Baguslah. Semua A ni. Iya. Ayah muka batu tu. Contohnya. Cuba kalau mak dia dah lah tak kedekut emosi, malahan siap nak kongsi. Tu mak. Mak, semua mak. Ya ke? Ya Allah, nak WhatsApp kat siapa ni? Contoh lah. Benar itu. Kaedah. Jadi share dengan orang. Share dengan orang. Iya, benar itu. Iya, tu sebabnya kita meraihkan perbezaan itu. Ya Allah, buang anak kita. Ya ke? Alhamdulillah. Sebenarnya lelaki tu pun happy tu kan. Tu sebab orang lelaki tak suka tengok rancangan bersamamu. Sebab dia tak suka menangis depan orang. Iyalah, namanya laki-laki masa menangis depan orang. Terus diterlihatkan banget gitu kan emosinya itu, yang enggak lah, malu juga. Iya, malu juga. Ya malu lah laki-laki. Kalau laki-laki tuh harus misalnya gini ya. Ada juga laki-laki itu harus memperlihatkan emosinya. Misalnya dia sedih gitu. Kalau dilihat anak istrinya misalnya, aduh nggak ada uang hari ini, nggak bisa makan gitu kan, dia sedih. Dia jadinya anak istrinya juga ikut kepikiran pasti ya guys ya. Kalau dia pura-pura, wah nggak apa-apa, nanti ada pastinya kan. Jadi anak istrinya tenang itu maksudnya gitu. Jadi laki itu penuh tanggung jawab gitu loh untuk memikirkan semuanya gitu. Oh iya, pikirannya tuh jauh ke depan, gak cuma sesaat itu dia pikir. Berarti kamu gitu. Lah iya. Misalnya Berarti misalnya kan makanya kalau cowok-cowok tuh sering termenung gitu kan, melamun gitu kan, mikirin mikirin kehidupan itu. Melamun sendiri di tengah kan, di pinggir jalan gitu kan. Sambil buka baju di pinggir jalan gitu, ngerokok gitu kan. Ya enggak juga buka baju juga boleh. Iya enggak buka baju. Kalau dia menangis, tengok tak ada dia nangis. Tak ada pun orang, tolong lah. Tu dia marah dia. Apa tengok cerita ni? Sial bang. Makan siput babi bang. Susah betul hidupnya. Tukarlah channel lain. Tak ada orang. Tapi kalau sendirian gitu, cowok-cowok sendirian gitu nonton film kayak rancangan apa yang sedih-sedih gitu, bisa nangis juga itu. Bisa ya. Bisa kalau sendirian ya. Kalau sendirian. Bisa Kalau ada sendirian. temennya, misalkan ada istri, ada anak. Kalau ada istri, ada anak, enggak lah. Kalau ada temen juga kadang-kadang. Kalau ke temen dekat ya, kalau temen sahabat betul-betul gitu, kadang-kadang bisa keluar juga air mata. Gitu. Malu dia ngeluarkan, ditahan-tahan aja. Nanti kalau tahan tuh stres. Ya itulah, makanya cowok-cowok tuh banyak yang stres tuh mikirin kehidupan itu. Iya. Kayak gitu. Kamu berarti mau ya? Mau stres gitu. Ya enggak, bukannya mau stres maksudnya. Tengok cerita ni abang ni. Suka hati lah. Suami pun masuk dalam bilik air. Nangis dalam bilik air. Ya kan? Kalau sendiri bilik lagi air. gitu. Dalam bilik air dia nangis. Betul. Beza. Dan kalau kita tengok tu sebabnya jadi kita akan anggap perempuan tu cantik. Perempuan memang begitu. Berapa kuota perempuan bercakap sehari berbanding lelaki? Banyak. Berapa kuota perkataan lelaki bercakap sehari? Lelaki jumlah perkataan menurut pakar memori Asia, seorang lelaki kalau bercakap sebanyak 8,000 patah perkataan sehari. Tuh, 8,000 doang. Banyak tak? Tak banyak. Tak Ceramah dah habis. Itu yang suami kita perasan tak? Kalau jumpa kawan-kawan bukan main hidup lagi. Weh, ya. Ya. Kalau kau pandai. Ya. Ya Allah. Papa telefon tau. Kau lain kali janganlah bla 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 bla. Balik rumah. Balik bang. Kota perkataan dah habis. Habis itu kata-katanya sudah. Makan bang. Nyebelin. Cakap atau betul? Iya. Sudah habis kuotanya, kuota kata-kata itu. Kota kata-kata bikin kesel istri loh. Sampai malas kalau dia nak jawab kan kita menjujur kan apa abang? Abang, tak dapat dia jawab dah. Tak dapat jawab. Salah tu. Orang perempuan lah berapa patah perkataan bercakap sehari.
hanya 28 hingga 30,000 patah perkataan sehari. Banyak tuh. Masalah yang paling besar adalah mesti dihabiskan. Itu masalah. Itu yang dia sampai pasal tak? Dia sampai tepuk-tepuk nak suruh dengar cerita dia. Cerita tak? Cerita lah tepuk. Tak lah. Kena macam ni, cucu ni. Dan yang paling Betul. tak faham, orang lelaki tak faham satu perkara. Kenapa kalau bercerita kena tengok muka korang? Kenapa? Tengoklah sini ha. Orang macam surat khabar ni boleh dengar cerita je lah. Tengoklah sini. Tengok. Ada orang perempuan cakap bukan apa, dia macam puas tau bila orang tengok muka kita. Benar. Bener apa? Puas gitu. Puas, dia kayak menghargai, dihargai gitu loh. Kalau Oh. misalnya kayak gini loh, kalau aku jadi cerita kamu, ya, nyebelin banget. Kayak tuh pengen tak ulang lagi. Tapi kesel juga, udah aku tinggal aja. Itu sampai telan-telan Elio. Tadi kan bang kan. Macam tu lah cerita dia. Ya ilallah. Bercerita kena tengok muka. Itu antara beza dia. Kena faham. Macam orang lelaki. Orang lelaki kan, dia tak boleh. Dia segi kita kena faham, memahami satu dengan lain. Orang lelaki mana boleh buat 2-3 kerja pada satu masa. Bab multitasking, orang lelaki memang out. Termasuk yang bercakap ni. Dia kalau buat satu benda, dia akan leka dengan satu benda. Pasal tak? Bang, buang sampah tu bang. Buang sampah, duduk dia balik. Sapu lah bang. Sapu, duduk dia balik. Abang ni kalau alang-alang kebakar ni banyak cerita lah. Orang perempuan tu kalau kata buang sampah, makna buang dan dia clearkan. Dia susun kemas kali kan. Bener. Mana nak buang ni? Lama banget sih. Nggak pikir. Ya kadang kan gini guys ya. Apa ya ngomongnya tuh ya. Jadi kalau disuruh ngerjain satu tugas gitu ya. Jadi dia tuh melenceng ke sana ke situ, nggak fokus gitu ya guys ya. Nggak fokus, ya itu apa kata Pak Ustadz itu. Ya lama lah jadinya kalau nggak fokus. Bisa kalau ada satu kerjaan, ada yang kerjaan yang benar. Oke, so prioritas kalian aja discover. Lama banget sih ngapain you? Mas banget. So Buang ni termasuk. Tadi kata buang ni kutip pula apa? Nampak dia tak boleh. Kena faham tu. Tu beza tau lelaki dengan perempuan. Tuh. Tu sebab orang lelaki Dengar contoh yang kalau dia jangan tengah menaik. disamain Tengok sama itu cukup lah. Orang laki-laki. lelaki kalau tengah menaik, orang ajak berbual. Memang tak boleh. Fail. Tengah menaik. Termasuk saya. Betul? Tengah menaik. Woi, aku ada benda nak cakap ni. Kejap lagi lah. Penting ni. Aduh. Cakap apa dia? Berhenti. Orang perempuan lain. Saya tengok PA saya kat pejabat tu. Bener. Dia boleh sambil menaik ni. Telefon bunyi ni. Kawan gosip kat belakang. Dia boleh tu. Halo, mana ada? Pandailah kau. Main-main, makna dia tak tertinggal satu pun. Tak tertinggal. Dia boleh menaip, dia boleh jawab call, dia boleh sambung pula, join cerita belakang. Handal, memang handal. Betul tak? Saya tengok mak saya. Dia boleh tu. Sambil-sambil dia goreng, sambil-sambil dia minum air, contoh kan. Tak adalah, mak saya dia goreng ikan. Macam orang perempuan lah. Dia boleh goreng ikan. Dia tinggalkan ikan tu. Pergi dekat meja makan, dia lap. Dia pergi kat sofa, otak ni jalan tau. Dia macam soalan Faisal. Belum. Dia pergi pula dekat sofa, dia tepuk bantal, terbalikkan. Lepas tu yang ni dia pergi kat kuali. Dia terbalikkan ikan tadi. Tak hangus pun. Orang lelaki dapik dia masak Maggi kan, situlah dia berdiri. Maggi tu mie. Kalau di sana Maggi. Kalau di sini Maggi itu merek itu ya? Ya merek mie itu. Kalau di sana kan terkenal, kalau di sini kan Indomie kan. Oh. Nah di sana Maggi dia. Tapi ada tahu bukan mie merek Maggi itu? Merek apa? Kayak penyedap rasa itu loh. Ya, Maggi bukan, kalau ada. di Malaysia Maggi itu mie. Yang terkenal Maggi. Jadi orang manggil mie situ Maggi gitu. Masak Semua mie, masak merek. Maggi gitu. Semua merek. Semua merek. Ya biasanya gitu. Dia tengok air tu dah boleh masuk lah Maggi. Mending ada airnya, kalau nggak ada airnya tuh. Bener. Apa? Kamu kan pernah masak mie goreng kan?
Aduh, ini mah bener-bener parah banget. Dia masak mie goreng tapi nggak ada airnya. Coba kayak mana mau masak? Pakai minyak. Aneh. Maksudnya iya sih. Maksudnya Kan mie goreng, guys. Mie goreng digoreng. Ya, pakai minyak kan harusnya. Untuk kamu belum sama aku ya. Aku habisin kamu Aku semua. nggak tahu guys, aku kira mie goreng pakai minyak gitu kan, namanya mie goreng kan. Kalau mie rebus berarti pakai air kan. Kalau mie goreng pakai minyak. Tanda-tanda nggak pernah masuk dalam. Jadi aku goreng pakai minyak guys, bukan pakai air. Minyak. Aneh rasanya. Nggak masak-masak dia. Kan tak buka. Contoh lah kan. Jadi dia sanggup dia menghabiskan usia dia dekat tampik tu. Macam itulah dia. Yang tu beza lelaki dengan perempuan tu sebab orang lelaki dia ni bukan orang kata apa, dia banyak berfikiran jauh. Otak kanan. Betul. Otak kanan ni banyak berfikiran Pikiran jauh. jauh ke depan. Dia tak ke boleh depan, benda-benda yang Perintilan-perintilan. kecil-kecil Nah, dia ya tak kan? ada benar. Orang perempuan pula banyak pakai otak kiri. Jadi itu sebab dia bukan cerewet tau, kena betulkan. Istilah dia perempuan bukan cerewet tapi teliti. Tuh. Cik, Makanya yeah, kamu jangan yeah. komplain. Orang kalau bak puji kau orang ya. Apa? Ya, maksudnya jangan komplain. Kamu kalau misalkan jangan samain antara aku sama kamu, beda. Kita tuh udah ada itu tuh, dengarlah benar itu. Senang betul kamu ya. Oke, Itu salah kan. Orang lelaki itu sebab bos lelaki dia macam ni tau. Siapkan kerja di minggu depan sebelum hari Rabu. Macam mana nak buatlah, yang penting siap hari Rabu. Itu lelaki. Tegas, tepat Perempuan gitu lain, kan. siapkan minggu depan sebelum hari Rabu, sebelum pukul 3 atas meja saya. Tak nak tebal sangat dalam tebal ni. Dia awak letakkan cover tu color pink dengan plastik, binding. Kemudian Harus on Times New Roman font 12. Dia bukan cerewet, tapi teliti. Itu sebab orang perempuan, dia kalau nampak langsir tu terjongkit sikit dia, hilang mood dia nak masak gitu. Tahu langsir. Apa itu? Langsir itu tuh apa? Itu untuk jendela tuh. Ordeng. Ya, gorden kalau di sini ya. Langsir kalau di sana. Aduh, ya Allah. Orang lelaki lain. Dia berfikiran jauh. Jadi benda kecil-kecil, dia baca surat khabar. Langsir tu dah jatuh sampai kaki. Dia boleh relax baca surat khabar. Sebel Mana? betul. Iya, betul. Sampai ke kaki. Bini punya marah. Awak tak nampak ke langsir tu? Kejap lagi dia naik lah sendiri. Mana tak mustahak pun. Tu sebab kalau pergi pasar raya. Pasal tak pergi pasar raya? Pasar raya, Pasar raya tahu. ni Pasar Supermarket. raya, oh bukan pasar ya, bukan. Pasar raya kayak supermarket kayak gitu. Supermarket. Kayak di sini apa? Ya supermarket. Bukan mall, bukan. Bukan mall. Pasar raya beda sama mall. tempat yang orang lelaki allergic lah. Orang lelaki walau berapa puluh tahun dah dia mengulang pasaran yang sama dengan bini dia, dia still tak tahu kek mana nak cari ini, kek mana nak cari ini. Benar. Sebab dia tak pernah simpan benda tu sebagai benda penting kat dia. Iyalah, tak penting. Masuk yang bercakap ni. Kenapa ya? Soalnya sudah terlalu banyak pikiran yang penting-penting itu. Mikirin apa, nyari duit, mikirin hal-hal yang lain yang lebih besar gitu ya guys ya. Kalau Putin mikirin kecil-kecil ya cewek aja lah. Ngapain cowok juga ikutin mikirin, bukan itu dia. Diam dia. Betul. Ya itulah tugasnya cewek. Ya dia sincere. Tapi jangan beda-beda ini ya. Maksudnya yang menyamakan antara pikiran aku sama pikiran kamu itu beda. Yang beda jangan disamakan. Sebab masa tu baru dia nak tengok betul-betul kan pasal masa dulu bayar kat luar ni, yang bayar kat luar. Orang perempuan lain, orang perempuan bab pergi pasar raya, walaupun pasar raya tu baru dibuka hari tu, dia seolah-olah dilahirkan di sana tau. Dia tahu dah kat mana nak cari ni, kat mana nak cari ni, dia tahu tau. Dan lepas tu orang lelaki kalau beli barang dia akan cari satu kedai yang ada 99 barang yang dia nak beli. Iya betul, satu aja. Kedai 9 barang. Senang copek balik. Ya. Orang perempuan satu barang 9 kedai. Betul, males banget sumpah kalau lagi apa kemana gitu ya, mau nyari belanjaan gitu.
muter-muter pusing pala aku guys. Nah, itu perempuan. Dibalik lagi jangan disamakan sama laki-laki. Udah itu balik lagi aja sama kata-kata Pak Ustadz itu. Janganlah buat program dengan Puspanita. Dia beli barang la ilaha illallah sebulan sebelum. Ya Allah, barang belum beli lagi sebulan lagi ni. Kena survey. Survey harga RM1 RM3. Jam kedua RM3 RM3. Mahalnya. Ya Allah. Ini kerja ni. Ya Allah jalan. Ya Allah apa mahal sangat. Ya Allah. Sudahnya terlupa mana yang murah tadi. Pulanglah balik semula. Tu yang orang lelaki tak tahan tu. Iya, betul. Itu sebab dekat pasarnya besar, kebanyakannya pengurusan dah faham isu ni. Maka diwujudkan kursi-kursi ajaib di hadapan kedai-kedai itu. Jarang kita tengok orang perempuan duduk situ, lelaki beli barang. Yang ramai lelaki perempuan beli barang, yang isteri beli barang, suami duduk kat kursi itu sambil memegang stroller baby sambil merenung nasib. Bilalah nak sudah mak kau ni ya Allah. Bilalah nak sudah. Nampak tak? Itu sebab orang perempuan tak boleh bagi dia jaga GPS. Iya, betul itu. Fail memang. Orang lelaki biarlah dia bawa kereta sambil jaga GPS tak apa. Okay. Dia kalau jaga cabang bagus, jaga ugu dengan. Okey bang, depan belum lagi ni. Ya betul. Okey, dua-dua simpang ni. Ya Allah bang, simpang di situ. Itu salah itu dah tahu. Itulah malasnya tu. Itu perempuan. Enggak Malas boleh banget guys. kamu Sumpah, guys. marah-marah. Kalau kelewatan itu kan kita jauh guys, putar baliknya itu guys ya, U-turn-nya itu. Ya kayak Males mana banget, loh? sumpah. Misalkan Capek. ya lagi buka GPS ya, terus anak mau di belakang, mama mau ini, oke nanti, kelewat bentar, nah kan nggak tahu juga itu perempuan. Itu yang lelaki tu Sonia, kau orang sadar ni. Jauh nak U-turn ni, jauh, sabar. Iya, tu beza dia. Tu beza. Beda. Lepas tu orang lelaki, kalau contoh dia daripada KL, dia kena pergi mesyuarat kat Putrajaya. Dia dah terbayang dah 2-3 jalan yang dia boleh ikut. Iya, betul. Kau ikut sini Okey. Tapi jalan tu jam weh. Ya ke kenapa lah? Hari ni kan ada perayaan ni. Oh ya Allah. Habis jalan mana? Jalan ni boleh ikut tak? Boleh jalan tu. Cuma jalan tu sempit sikit, lagi pun dia buat construction. Oh habis tu. Jalan mana? Kau ikut jalan ni. Siap boleh ubah tu ikut jalan ni. Jalan tu boleh? Okey. Itu lelaki. Orang perempuan kalau dia dah tahu satu jalan tu kan, janganlah kau ubah jalan lain. Oke guys, habis guys. Indo React. Ya memang betul, cewek-cewek kayak gitu ya. Memang Iya. sudah seperti itu dari lahir, dari zamannya Siti Hawa lagi. Iya, kamu nggak boleh protes juga dan nggak boleh kamu menyamakan antara aku sama kamu beda. Ya. Sudah dari sononya, sudah nggak bisa diubah. Tapi kadang-kadang kan kesel kan, nggak praktis gitu loh. Ya berarti kan nggak cuma aku doang, perempuan kayak gitu kan, dari kata Pak Ustadz juga kayak gitu kan. Ya, nggak bisa kamu ubah. Bisa aja kalau kamu mau. Nggak bisa, aku nggak mau ubah. Aku sesuai Pak Ustadz gitu. Oke lah guys ya, kalau dia nggak mau rubah ya udahlah, memang takdirnya seperti itu guys, mau gimana lagi guys ya. Jadi untuk teman-teman yang belum subscribe, silakan subscribe dulu channel ini. Jangan lupa di like, di share juga, dibagikan juga ke teman-teman kalian. Kalau mau komen silakan komentar di bawah untuk merame-ramekan kolom komentar ya, biar videonya banyak view-nya ya guys ya. Jadi dan untuk teman-teman yang mau jadi member juga silakan menjadi member guys. Nanti kita lihat lagi ceramah-ceramah Ustadz yang lainnya, yang bagus-bagus juga, mungkin Ustadz Azhar Idrus lagi ya. Kemarin sudah aku cari itu tentang lelaki, hukumnya lelaki yang ingin menikah lagi. Nggak mau aku. Sudah bad mood duluan. Males banget. Ya kan itu untuk para lelaki luar sana, bukan aku maksudnya. Iya, nanti Hukumnya biar orang-orang tuh tahu hukumnya seperti apa. Udah lihat nanti aja ya. Nanti habis itu reaksinya gimana. Oke, siap. Oke. Ya, itu aja ya guys ya. Untuk video kalian cukup sampai di sini aja. Mohon maaf kalau kami berdua ada salah-salah kata dan perbuatan. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.